Pemirsa terima kasih, pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Pengurus Dewan Pimpinan Cabang bersama bubuhan kader Partai Demokrat Banjarmasin memperingati hari ulang tahun Partai Demokrat ke-21, baisukan Jumat 9 September 2022. Kegiatan syukuran ini kada hanya memotong nasi tumpeng, namun bubuhan kader berlambang Mercy ini pun mendoakan Profesor Doktor Susilo Bambang Yudhoyono yang tepat berusia 73 tahun. Pengurus Dewan Pimpinan Cabang bersama bubuhan kader Partai Demokrat Banjarmasin memperingati hari ulang tahun Partai Demokrat ke-21, baisukan Jumat 9 September 2022. Kegiatan acara syukuran ini kada hanya memotong nasi tumpeng, namun bubuhan kader berlambang Mercy ini pun mendoakan pula Profesor Doktor Susilo Bambang Yudhoyono nang tepat berusia 73 tahun. Memberikan kepada seniornya, yaitu Bapak Abdul Gais yang merupakan anggota dari fraksi Demokrat untuk Banjarmasin Utara. Bang Reja. Timur. Oh, untuk Timur. Maaf, kami tadi. مبروك، ألف مبروك، يوم ميلادي مبروك. Selamat hari milad rahmat dari Allahu Ahad hingga Dalam peringatan yang diselenggarakan di kantor DPC Partai Demokrat Banjarmasin, Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara ini dibagikan pula secara simbolis 1.200 paket sembako ke panti asuhan. Ketua DPC Partai Demokrat Banjarmasin Edi Junaidi wayah ditakuni Prima TV memadahkan, acara syukuran ulang tahun Partai Demokrat ke-21 ini bertepatan dengan ulang tahun pendiri Partai Demokrat Profesor Doktor Susilo Bambang Yudhoyono ke-73. Edi Junaidi menyatakan, seberataan kader berharap beliau diberikan kesehatan wan keberkahan. Anggota DPRD Banjarmasin ini pun mengharapkan pula Partai Demokrat terus maju wan tetap konsisten bersama rakyat memperjuangkan perubahan wan perbaikan. Alhamdulillah, hari ini kita Jumat tanggal 9 September 2022, kita memperingati hari HUT Partai Demokrat yang ke-21 dengan mengadakan acara syukuran dan juga bakti sosial. Dan juga hari ini sangat istimewa karena dengan apa, ulang tahun Pak SBY yang ke-73, bertepatan dengan ulang tahun Pak SBY yang ke-73. Memaknai Demokrat seperti apa nih? Alhamdulillah, kita memaknainya karena dengan sesuai dengan tagline-nya bersama rakyat, kita bersama rakyat menjalankan perubahan dan perbaikan ke depannya. Sementara itu, Bendahara DPC Partai Demokrat Banjarmasin, Gusti Yuli Rahman, berharap Partai Demokrat nantinya bisa berada di unsur pimpinan baik tingkat lokal atau daerah maupun nasional. Menurut anggota DPRD Banjarmasin ini, ada beberapa kegiatan dalam memeriahkan hari ulang tahun ke-21 Partai Demokrat tahun 2022 ini. Kita akan mencapai target pimpinan. Jadi kita tiap dapil mudah-mudahan terisi dua, per dapil itu dua, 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 dan kita dapat pimpinan. Mudah-mudahan di 2024 kepala daerahnya juga dari kita juga. Ya. Nah, tadi kan kemarin ada donor darah, nah hari ini tadi ada bakti sosial apa nih, Joni? Bakti sosial berupa bingkisan untuk masyarakat, rakyat kita, berbagi bersama supaya untuk mengurangi dampak yang sekarang kan rasanya BBM perlu naik, jadi ya mudah-mudahan bermanfaat lah bagi masyarakat dengan momen ini. Partai Demokrat memperjuangkan untuk aspirasi masyarakat dan rakyat.